Brandin Zende. Bramba di bribi sam bramba dan duwe. Ayaba di bribi saga mwe. No worry, I never blow. Time go reach when dem go call me. Ndị mmadụ a na-anwụ, dead body everywhere. Brambada bramba si brebi dance away. Port Harcourt, how una dey? How una dey feel the economy? I wan ask one question. Shey you remember the person wey you vote when election? Shey you remember the person wey you vote for election? If you are proud of the person, clap for him. Oya, e be like say I go do test run. Make I know whether you remember who you vote for for election. If you know say you vote for Atiku, oya make some noise o. Make I hear the noise. Nobody o. Nobody vote for Atiku. Everywhere dey silent. Brandin Sendi Bamba. If you know say you vote for Tinubu, make some noise. Silence. Who come put am there? Then if you know say you no dey give shishi o, you dey stingy. You no dey give shishi o, you dey stingy. Somebody shout for Peter Obi. Braba de brebe sa braba dan duwe. Ayaba de be de be de be de be saga ngwo. If you wan make sure say this economy, this regime, if you want to conquer this regime, do three things for life. This regime, if you know say you want to succeed, you wan make am for this regime, do three things for life. Number one, that your papa house wey dey for village, my brother, try go renovate am. I swear, that your papa house for village, go and renovate the house, because very soon you go pack go village. So when township tire you, even ngwongwo na village, village people no go harm you. By them, na you go find who you go harm. Number two, people wey pursue for school because of school fees, dem dey shout. That time e no go be problem. Carry your children go school for village. Village school is the best. All those school wey dey start with name, end with the same name wey you call. Port Harcourt Boys, Port Harcourt. Igboro Girls, Igboro. Akinwe College, Akinwe. Uzinene Ikpo Ikwongo. Put am, e go good there. The third thing wey you go do for life, my brother, you no need fuel. Thank you, sir. Just dey throw am like that. I be former goalkeeper o. Abụ m nwa Anambra. Money can never touch ground. A na-atụ ya na-aghọ. Somebody try another one. You go know say I dey catch well. Oya, dey hear. The third thing wey you go do. The third thing wey you go do. People dey shout to say fuel no dey. Nothing concern you with fuel. Nothing concern you with diesel. Nothing concern you with gas. Firewood go be your colleague. You go dey use firewood. You go know say village dey sweet. Women, how far? Every woman wey dey here, if you are proud of your man, if you are proud of your husband, you dey proud of the man you sit down with, oya clap for the man by your side. I swear, before thunder go fire you, I no dey use thunder play. I like to waka with thunder. Every woman wey dey here, every woman wey sit down here, you sit down, you be woman, you dey comfortable, and you dey hide your phone password. Your husband no get your password. Your boyfriend no get your password. You be woman, you sit down here. Your husband no get your password. You are cheating on him. God go punish you. Better for you. E no go better for you o. Okada go jam you. Men, am I saying your mind o? I know say una dey with me. Any woman wey dey here, you get mind, dey hide your phone password. Your husband no get your password. Chineke kpọọ gị ọkụ. Ayabadebe ayabadabra debre sandowe. Any man wey dey here, any man wey sit down here, whether na this man wey give me money, wey throw money for my body, and you sit down here with your wife, you sit down here with your girlfriend, you dey hide your phone password, your wife no get your password, your girlfriend no get your password, you are protecting your family o. E go better for you. God go bless you. You will live long. You will live long. Men, if I'm saying your mind, abeg, make una dey shout amen. Ayabadebedebedebe sagadege. Brabadibribi sabrabada. Hey, more money dey come. Goalkeeper o. Aloya Agu. Oga, try again. I wan use back catch this one. Port Harcourt, I ready come. I know say money go come out for Port Harcourt. That's why I come with nylon. Where I go take carry money? Nylon dey here. I'm a proud Anambra boy. Ball dey come. This one na bad shooter. Na-atụ ya. Make one no loss o. Eji m nylon abịa. Ayabadebedebe, ayabadabrabadabrabada nduwe. Oya, listen to me. If you want to have a good marriage, if you want to have a successful marriage, men, make una dey listen well. If you want your marriage to sweet, do five things for your wife. That wife wey you marry, do five things for your wife. Any woman wey you marry, any woman wey you dey date, if you want to have a good marriage, do five things for your wife. Oya, number one, always give your wife money. Shey you dey hear me, oga? Always give your wife money. Number two, don't forget to give her money. Number two, I say don't forget to give her money. Number three, keep giving her money. Repeat after me, I say keep giving her money. Number four, don't go out without giving her money. Ọ bụ ajọ ife, don't go out without giving her money. Number five, if the money finish, go and borrow money. Shey you dey hear me? If e finish, go and borrow money. Because women dey like money. If you no get money, no follow woman. If you want to have a good marriage, women, hear wetin you go do. If you want to have a good marriage, woman, hear wetin you go do. I forget say na your show. No play with my money. Make thunder no fire you. Make you fire me. If you want to have a good marriage, woman, listen. If you want make your husband love you, if you want make your husband hold you well, if you want make your husband respect you, do two things for men. Men, na only two things, na two things we want for marriage. Number one, no woman should love the husband. Yes, sir. Na useless woman na im dey love a man. Even Bible talk am say, man, love your wife. You know say woman, love your husband. No woman can love a man. Na man get right to love woman. Dey hear, we no need your food. We sabi who cook pass you. We no need your caring. You no dey put money for our pocket. We no need mbebe ho. We sabi where we go get am well. Somebody dey ask me wetin be mbebe ho. Oya, if you look my body o, now check where dey shake. Na im be mbebe ho. We sabi where we go get am well. The first thing a man need, madam, give your husband respect. Respect your husband. If he say sit down, madam, sit down. If he say stand, madam, stand. If he say run, madam dey run. If I'm making sense, clap for me na. Ayabadibidibi sege wo. Oh, yo, yo, tango. The second thing you go do for your husband, listen. The second thing you go do for your husband, wey your husband go love you die. Any woman wey do this one, na this one na im be final bus stop. Number two, avoid our phone o. Avoid am. Make thunder no fire you. Yes o. No be your papa buy the phone. Tell them o. Wetin you dey search for our phone? Elelo. Leave our phone for us. Abeg o. Chineke nna akpọ gị ọkụ. Leave our phone to us. Even if the phone dey ring, leave am make the battery die. No be your papa get am. That thing wey you dey find for the phone, I swear, e dey inside. And if you see am, na you go cry. If you cry finish, you go your papa house. After 2 weeks, we marry another. Every man wey you see for here, our phone will be like onions. If you no cut onions, you no go cry. If you no search our phone, you no go cry. If you no cut onions, brandy say Yes, sir. Three buildings away. Thank you, thank you. I don dey go. Yeah.